Ntawm no na, kwv tij Hmoob na, dej loj heev na. Kiag qhov nej pom, ntawm qhov nej pom no ces nws yog hav liaj xwb na, dej nyab tag li no li na. Ho kiag tom puag tom tus ncej fais nej pom tod lawm tom ntej mas thiaj yog plawv dej na, puag tim cov xyoob tid na. Dej ntws puag tim los mus na. No na, xeev Npaus Lis Kham Xais na. Dej ces loj tshaj plaws li na. Nyab tshaj nyab tag nrho, tej liaj tej teb hauv no loj loj na. Lawv cov ncej no ces yog laj kab na, laj kab xov khoom xov nplej na. Nplej ces dej nyab tag hauv no li na. Twb yuav ploj tus ncej fais tid lawm, nej ntsia pom tus ncej fais tid na. Dej ces loj tiag tiag luaj nkaus li ib lub pas tauv kiag ntag. Dej loj tiag tiag na, txoj kev no na twb nyab saum kev na, tsuas me me ais xwb ntag na. Tsheb ces los nres pawg lug, wb tsis nco qab thaij qhov puag ta wb los tod qhov dej loj loj tsheb tuag pawg lug tom no yog. Tsis nco qab thaij qhov puag ta wb los tod tsheb loj tsheb cav tuag pawg lug ntug dej. Wb tawm dhau wb thiaj los dhau na, wb tsheb no. Lawv cov tsheb lawv tsis kam los wb thiaj hla na, ploj ntais ti nkaus sawv daim paib. Wb los mus na. Dej loj tiag tiag, nyab kev yas tag puag tod li tab sis mas wb tsis nco qab thaij qhov tod lawm.